Okay. Hi, hello, and namaste, everyone. Welcome to the Urusha Dynamic episode 2. And as always, I'm opening the show by praying the Lord Ganesha. And we will always open the show by praying and worshipping the Lord Ganesha as we begin in the name of Lord Ganesha. So, Jai Ganeshaya Namaha. So today, as always, I'm going to bring you the great personality as we will going to learn from their story. So today we have the Kamakshi Jindal ma'am, who is the her story is very interesting. She was the housewife 14 years she was the housewife, and now she turned to known globally, and she's the entrepreneur, and she now empowering the many women. And just I want to know many things from her, and this is today for many women. So please guys watch. I think she's here. Thank you ma'am. So I think she's here, so I'm going to bring her. Thank you. Sonire was our guest as today. Hi, Hello, how are you, Risha? I'm good. I'm so happy to see, and you looking damn beautiful. So first of Same to all, you, welcome darling. to the You are very gorgeous. show. So yeah, I'm so honored to have you in my show, and I know that you are very busy person, and many people call you in the show, but you choose me, so I'm very happy. So मैम, आई वांट टू नो आपकी जो स्टोरी है, जो 14 साल आप हाउसवाइफ थी और अचानक आप ग्लोबली वुमन को एम्पावर कर रही है, एंड यू हैव योर ओन ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे आप सब लोगों को एम्पावर कर रही हैं. तो वी वांट टू नो योर स्टोरी कि ये ड्रास्टिक चेंज कहाँ से कैसे हो गया. Firstly, I'm very thankful to you, Urusha, for giving me such a nice platform. You are such a beautiful inside out girl, a beautiful young girl, and I'm very honored that you have invited me here. Thank you Thank so much. And thank you to all the viewers who are here to join us, to join Urusha. Thank you so much. So, I want thank to, first you. of all, I would like to introduce myself. I am an entrepreneur and a social worker. Uh, if I talk about my journey, I was a housewife for 14 years, and at then I turn into, as per you people say, that I am an entrepreneur. My life was not very easy because turning to an entrepreneur from a housewife is not very easy. Why so? Yes, definitely. Because it was my dream since childhood to do something. But I got Mm, married at a very early age, and that's why my dream was coming out, and I grew here. I am now in front of you. I am My introduction has already given by Urusha Pandey. I am an executive director at Aesthetics International. I'm a partner over there, mm. and I am running my social organization, that is a worldwide social organization which is presently in 25 countries and 90 districts of India. इस इन 16 इयर्स ना, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है, ये 16 इयर्स हो चुका है जो ओपन. Exactly, exactly. It या. is a 16 years old organization, हम्म. started, founded by my brother. Then I joined him, and we together started with many projects together. We together हम्म. started with many events. He actually initially he was doing import and export of artifacts. He was doing exhibitions, lifestyle exhibitions. Then we together started हम्म. with many things. Like I started with the kids shows because I love kids, and that then what inspired me to come out with the kids shows. And today I have completed with 3 seasons of kids shows, and या. in every season I do almost 5,000 auditions for kids. वाओ. नाइस. सो आई वांट टू आस्क यू इज कि ये जो आपने वुमन एम्पावर, जो आज के टाइम पे दिस टाइम इज पीपल से दैट कि वुमेन्स एनिमीज आर वुमेन, लड़कियां के जो लड़की के दुश्मन लड़कियां ही होते हैं, बट यू आर समवन जो लड़की को इतना इंस्पायर कर रहे हो, एंड यू आर इंकरेजिंग एवरी वुमन. सो व्हाई, ये कहाँ से आपको ये फीलिंग आया कि आई शुड एम्पावर वुमेन. एक्चुअली पहले मैं हाउसवाइफ थी. सभी जानते हैं 14 years तक आई वॉज हाउसवाइफ, अप्रोक्सीमेटली 13.5 years. And
what I have seen in my life since childhood. Actually, my mother was widow. My mother was a single parent to me, and मैंने अपने बचपन में भी यही देखा that my mother faced lots of trouble while Hmm. like हमें while bringing us up. We were four brothers sisters, and I've seen while growing up, I've seen her that she was very much demotivated by other women, by other Okay. people, because she was widow. Yeah. She has faced many difficulties, and this thing encouraged me. This thing motivated me to do something for women. I Because जब मैं छोटी थी, I kept watching anything, because if I talk about that era, it was very difficult for a widow to Hmm. work, to come out, and to grow, to bring her child to that level where I am today. So I got married at very early age. Then after my marriage, I completed my PhD and I became doctorate in economics. Wow. Yes, yes. Yes. Uh, But Actually, somewhere how in you my start mind, this journey? Like how you start this journey? जो एक housewife थी ये निकली कैसे है? How you start? हाउसवाइफ के लिए देखिए उरुषा, बहुत मुश्किल होता है, लेकिन मुझे, बिकॉज आई वॉज अ डिजाइनर, आई used to design dresses for Bollywood industry before marriage also, because I did my designing. I designed Yes. for Ramdas Singh and many other big Bollywood actresses before marriage. So from there I started. I motivated myself, then I have to do, and I did it all my own, because I wanted to do everything of my own. That was my thinking कि जो भी करना है अपने से ही करना है, चाहे एक छोटे अमाउंट से स्टार्ट करूं. And then I Yeah. started with my own brand of clothing. Okay. Then I joined Aesthetics International. Then we Mm-hmm. together did kids shows and many other shows. Then Singapolitan Worldwide की मैं अपनी national president हूँ. I did the fashion shows also, and then we took it globally. And Nice. what inspired me to start with this women organization is always that कि मैंने देखा कि महिलाएं ऊपर ही नहीं उठ पाती हैं, कहीं ना कहीं हाँ. वो घर में बैठी हैं. तो कभी भी कोई भी प्रॉब्लम अगर किसी की लाइफ में आ जाती है, तो they are हम्म. not able to stand. But if they are working, if they are empowered, and if they are employed, definitely they can do something. Whatever might be the circumstances. जैसे मेरी मम्मी के साथ एक टाइम में हुआ, that was Yes. unforeseen. That was really unforeseen. If अगर किसी के हस्बैंड की डेथ हो जाती है या कुछ भी प्रॉब्लम हो जाती है, किसी का हस्बैंड किसी को छोड़ देता है, डिच कर देता है, तो एवरीथिंग इज अनफोर्सीन. तो आई थिंक इफ विमेन इज एम्पावर्ड, इफ विमेन इज अब लाइक अगर कोई महिला वर्किंग है, एम्प्लॉयड है, तो डेफिनेटली जो लिखा है वो होगा, बट शी विल Yes. फेस कम परेशानियों के साथ शी कैन कम आउट ऑफ दैट प्रॉब्लम. So this is Yes. my thinking, and out of that thinking only I started with this organization of Aesthetics International. And I don't know how it happened, and slowly and gradually many countries joined us in our Yes. many. We are into events, we are into summits, leadership summits, exhibitions, international film festivals, university education. Yes. We are into अपना हम लोग का चैनल है, ऑनलाइन Mm. चैनल. हम लोग का अपना प्रमोशन, मीडिया, ब्रांडिंग है. We are into many things. We have our own magazines, So, newspapers. yes. So Yes. Lovely. it all How grew together how with. did you like when you start this right now? Like how did you empower all these women? What you guys actually do for them? See, we conduct business connect meet for those women who are working, and for housewife, I have started with a project called Grahani, which you all Mm-hmm. will come to know soon. I am working on it, Yes. and definitely I am keeping busy with that project only.
Might Mm-hmm. be I'm not very active these days on social network due to that project because I'm keeping very busy in bringing Yeah. that thing. Because in that like project Granny, Mm-hmm. uh, we are getting different things, different products from different states of India. Mm-hmm. Like if anything is famous of that particular state, we are from that place. So Granny is a multi-product organic brand where जैसे गृहिणी होती है, गृहिणी means Yes. is it fine now? Is it fine? Yes. Yes. I think I'm not looking fine. I think I so you आपका face कट रहा है. like Someone has this. written, Urusha, move your camera up. You may see fine, but SB is cutting your head off. आपका head कट रहा है. People Is are it okay not now? able to see. Okay, thank you. आपका face कट रहा है. They are saying that your face, your head is not visible. Like कट रहा है वो ऊपर से. Uh, आप थोड़ा सा like, कैमरा अपना नीचे करिए. is it okay now? No, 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 no. नीचे. कैमरा आप हाँ हाँ और come down. Cool. Okay, anyway, begin. Let's begin. It's not important because you are the main. So let's start. Yeah. So basically, and I think so. We should not think about it कि if women is supporting women. I think so कि अगर आप support कर रहे हो तो definitely सामने वाला दो reject करेगा, दो बार आपको काटने की कोशिश करेगा, but third time she will also support you. This is always Mm-hmm. my thinking. See, I believe in executing things rather than discussing. मैं सोचती हूँ कि उसे करके दिखाऊं rather than कि मैं उसे बात Yeah. करूं Both. या उसके ऊपर चर्चा करूं. तो Yes. मेरा Yes. एक विजन रहता है कि महिलाओं को मैं उस जगह पर देखूं जहां पर कहीं भी कोई दिक्कत आ जाती है, किसी के साथ परेशानी आती है, तो she should be able to face all the troubles in her life. Mm-hmm. So, what you see the future of women empowerment now? Uh, See, with my project Granny, I can see that I can empower all housewives because it is a project. मैं आपको गृहिणी का कॉन्सेप्ट क्लियर करती हूँ पहले. Yes. इसको हम ऑल ओवर इंडिया से जो प्रोडक्ट्स हैं वो मंगा रहे हैं. इससे हम लोग विमेन एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर रहे हैं. Mm-hmm. जहां भी जिसकी भी स्पेशलाइजेशन है वहां से वो सामान मंगवा रहे हैं और जो इसकी डिस्ट्रीब्यूटर हैं वो भी महिलाएं ही रहेंगी. So Nice. this way we are actually providing employment to all the housewives of India, and we are going to sell it in international market also because we are having our network in 25 more than 25 countries. So we are going to sell it in all over India plus other countries. So here we are giving an international platform to all the women across country. So we are planning to Mm. bring many products like kesar, all the dry fruits, all grains, all pulses, rice. We are starting with the tea, coffee. Tea में भी बहुत सारी brands हैं हमारी, like बहुत सारी varieties हैं, sorry. Like slim tea, tea for Mm-hmm. her, tea for him, immunity booster, slimming tea, and these all are herbal and organic tea. Best part is this. Tea. Best part is this. So I don't know what's happening. Everyone is commenting कि मैं अच्छे से दिख नहीं रही हूँ. Is it okay now? नहीं आप नहीं दिख रहे हो, आपका सर यहाँ तक कट रहा है. आप But थोड़ा may, सा अपना it कैमरा पीछे कर लो या आप अपनी चेयर पीछे कर लीजिए. but it looks perfect in my phone. That's why I'm getting confused. आप थोड़ा सा पीछे हो जाइए. Like this. Anyway, so for the women empowerment, we need the safety also, right? So the problem these days is that the loss of women are not safe at all. There are so many rape cases are happening. Even in India also, Nivaya, she is saying that these people have raped her, but even she gave justice after 7 years. Like that, even in Nepal, there is the biggest case happening here since 2 years,
आई थिंक 2 साल पहले यहाँ पे निर्मला पंथ है उनकी नाम, जो 14 साल की बच्ची थी, एंड शी गेट रेप्ड एंड शी स्टिल इज नॉट गेटिंग जस्टिस. सो व्हाट यू वांट टू से इन दिस मैटर, that nobody are getting See, justice and they are not I safe. just want to say this thing that I have also a son, मेरी भी daughter है. तो आई जस्ट वॉन्ट टू से दैट अगर आपके बच्चे हैं, आप अपना जितना ट्रेनिंग बेटियों को दे रहे हो, अपना बेटियों को भी, बेटे को भी उतनी ही ट्रेनिंग दो, तभी ये सारी प्रॉब्लम्स खत्म होंगी. हम लोग अपनी सोसाइटी में, बिकॉज आर कंट्रीज आर मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी, आर कंट्रीज, हम लोग की कंट्री में सोचते हैं कि महिलाएं जो हैं ये जितनी दबी ढकी रहेंगी उतना अच्छा रहेगा. But they should know it is our wish that what we want to wear. If we want to Yeah. wear short dresses, yes, we can. But हमें अपने लड़कों को सिखाना है कि you should respect a girl. We should not teach a girl that आप छोटे कपड़े मत पहनो. Yeah. We should teach our boys that you should respect a girl. So this is the problem with us. हम लोग क्या करते हैं, हम लोग के साथ ये वाली लड़कियों को सिखाते हैं, घर से बाहर मत निकलो, रात तो हो गई, छोटे कपड़े मत पहनो, यहाँ से दिख रहा है, ऐसे मत जाओ, ज्यादा सोशल नेटवर्क पे मत आओ. बट इन स्पाइट ऑफ दिस वी शुड ट्रेन आवर बॉयज. Yes, If you will true. respect girls, so definitely these cases will not going to happen again. Yes. So yes, our generation is changing, but still, Yeah. let's see. Still, the problem is, chalo jo hua hua, but they are even not getting justice. It's been 2 years that child, get raped, and everyone like justice for her, justice for her. Even government is also not taking their responsibility. That's what I feel. So, and like आप जैसे जो woman empower के लिए इतना आप लड़ रहे हो, but you need the support of government also, isn't it? Definitely, definitely. I support girls also because in future I am planning to bring many things for girls and women. I am planning many projects which are coming after this Grahani. But let me implement this Grahani project properly. After that, I will reveal other projects in Yes. front of you people. True. Uh, I want to ask you कि you can, जो आप कुछ भी नाम रख सकती थी. Why गृहिणी? Yes, very beautiful question, Orusha. Grahani means housewife in India. Grahani, जो घर को Yes, संभालती है. housewife. It is a very beautiful word. हमारी जो गृहिणी है वो सारे पेन्स अपने ऊपर ले लेती है और दूसरों को कोई पेन नहीं लेने देती अपनी फैमिली को. दैट इज गृहिणी. गृहिणी का मतलब क्या होता है, अगर वो भूखी है तो वो भूखी रह लेगी, उसने कुछ बनाया बहुत टेस्टी तो अपने बच्चों में या हस्बैंड में या फैमिली में बांट देती है, वो सबसे एंड में खाती है. इट इज, मेरा कहने का मतलब ये नहीं है उसे ऐसा करना चाहिए, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है. शी कैन ईट, पहले भी खा सकती है वो, मेरी बातों का गलत मतलब ना लें. बिकॉज शी हैज अ ओन राइट, शी हैज अ ओन रेस्पेक्ट, शी हैज अ ओन वे ऑफ लिविंग. शी नोज वेरी वेल. एक लड़की को, एक औरत को पता होता है कि किस तरह से अच्छे से रहना है, कैसे उसे अपनी रेस्पेक्ट पानी है. आई डोंट, मेरे को ये बिल्कुल मतलब नहीं है. बट गृहिणी का मतलब होता है, बहुत प्यारा वर्ड है कि जो दूसरों के लिए करती है. तो हम इसी कॉन्सेप्ट को लेके ही गृहिणी वर्ड रखा गया है. गृहिणी इज अ हाउसवाइफ. दिस इज अ रजिस्टर्ड ब्रांड, ऑर्गेनिक ब्रांड. जैसे एक गृहिणी अपने बच्चों को खिलाती है बेस्ट खाना जिससे वो हेल्दी रहें, जैसे घर के घी से बनाएगी, पहले घर का घी निकालेगी, फिर घर के घी से बनाएगी जिससे कि मेरे बच्चे हेल्दी रहें, उन्हें कोई बीमारी ना लगे. जो पानी भी वो डालेंगी तो बेस्ट डालेंगी, पहले बॉईल करेंगी, अपने बच्चों को देंगी. दिस इज द वे अ हाउसवाइफ, अ मदर डज. सो दिस इज द कॉन्सेप्ट. यही कॉन्सेप्ट को लेते हुए इस ब्रांड का नाम गृहिणी रखा गया है कि अगर गृहिणी बना रही है तो ये पूरे वर्ल्ड को गृहिणी की तरह, बच्चों की तरह ट्रीट कर रही है, फैमिली की तरह ट्रीट कर रही है. और पूरी वर्ल्ड को जब ये प्रोडक्ट दिया जाएगा तो ऐसे दिया जाएगा जैसे गृहिणी अपनी फैमिली को दे रही है. सो फॉर गृहिणी ब्रांड, दिस होल वर्ल्ड इज अ फैमिली. और गृहिणी जो ब्रांड है वो उनकी मम्मी, उनकी भाभी, उनकी बेटी, उनकी बहन, वो सब है. तो वो अपने घर की ब्रांड खा रहे हैं, उन्हें कोई कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी उस गृहिणी ब्रांड को अगर वो खरीदते हैं.
Hmm. So So now, like you said, Granny jo hai, there are so many women, even there is some serials and movies have already come on these things also, like English ho gaya, and abhi hai Anupama, like that. So there are so many women जो अपने sacrifice करके अपने dreams and all sacrifice करके अपने बच्चों और पति को ही focus करती है. But you are now the example कि no, you should live for yourself also, because at the end those people are saying कि क्या है आप में तो कुछ है ही नहीं, like that. So what you want to say those women कि नहीं, now you should live for your dream also, what you want, I mean how you want to encourage them. एग्जैक्टली पहले तो मैं सबसे यही कहना चाहूंगी कि अपनी प्रॉपर एज पे आप कुछ बनो. आई वॉज अ हाउस वाइफ, आई टर्न इन टू एंटरप्रेन्योर. बट ये हमेशा नहीं होता कि हर कोई उस लेवल तक पहुंच सके. तो आप अपने बच्चों को भी या खुद भी आप कुछ बनो, कुछ करो. यस, आप हमको ऐसा लगता है कि हम अपने बच्चों को दें, अपने पति को दें, अपनी फैमिली को करें, हम लोग नहीं सामने आए. बट ऐसा नहीं होना चाहिए. सेल्फ रिस्पेक्ट, सेल्फ एस्टीम एंड सेल्फ रिकॉग्निशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. बिकॉज आज आपकी रिस्पेक्ट है तो बच्चे भी आपकी रेस्पेक्ट करेंगे. बिकॉज अगर आपकी रेस्पेक्ट सोसाइटी में है तो आपकी रेस्पेक्ट. अब हाउस वाइफ, अ गर्ल, अ लेडी नोज वेरी वेल हाउ टू मैनेज अ होम एंड अ ऑफिस. बहुत Yes. अच्छे से जानती है एक महिला हाउ टू मैनेज बोथ थिंग्स टुगेदर. She can manage very well because we all have that power, we all have that spirit to give a birth to a child. अगर हम बच्चे पैदा कर सकते हैं तो हम कुछ भी कर सकते हैं. We are, I'm sorry to like sorry all guys who are present here. मैं किसी को ये नहीं कहना चाहती कि आप लोग में कुछ ऐसा नहीं है. यू पीपल आर एक्चुअली वेरी इंपॉर्टेंट. मेल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट इन वुमेन्स लाइफ. अगर वो नहीं सपोर्ट करेंगे तो महिलाओं Yes, को yes. बहुत दिक्कत हो सकती है. बिकॉज आई वॉन्ट एवरी मेल टू सपोर्ट फीमेल. So what, how मेरा should they अगर मैं support a woman then? बताती हूँ मैं अभी आपको. जो मेरा गृहिणी प्रोजेक्ट है इसमें मैंने ये आई एम प्लानिंग कि बाद में आई विल ब्रिंग द फ्रेंचाइजी ऑफ गृहिणी फॉर देयर टीज एंड कॉफीज, फॉर देयर बेकरी प्रोडक्ट्स एंड एवरीथिंग. तो दे कैन एक्चुअली take franchisee from us. That would be free of cost for women. Hmm. कोई भी चार्जेस नहीं होंगे. आप ऑल ओवर Yeah. वर्ल्ड अपनी हमारी फ्रेंचाइजी लेके आप एक नया बिजनेस बहुत छोटे अमाउंट से स्टार्ट कर सकते हो. और वो छोटा अमाउंट से, लेकिन आपको हेल्प अपनी लेडीज की, अपनी वाइफ की, अपनी मदर की कैसे करनी है. आप खोलना चाहते हो आप खोलो, बट अपनी वाइफ या अपनी मदर के नाम से खोलो. तो Yes. यहाँ पर हम आपके थ्रू महिलाओं को सपोर्ट कर रहे हैं कि यस दे आर एम्पावर्ड नाउ. अगर आप उनके नाम से हाउ डिड यू एंड योर ब्रदर गेट फाइनेंस टू स्टार्ट योर फर्स्ट प्रोजेक्ट. Yes, we all collected. My brother was working from 16 years. I joined him from last Hmm. 3 years. So this was not our startup. Aesthetics International was being founded by, and I joined Hmm. him. I joined him, Yes. but actually, I tell you that if I can do, anyone Hmm. can do. This is the main thing I want to tell you all. Yes. So like we were रामकृष्ण सर talking का on. इंट्रोडक्शन देना चाहूंगी उषा मैं आपको. ही इज ऑल्सो फ्रॉम नेपाल. अभी अच्छा, so उन्होंने ज्वाइन किया है. Krishna is हाँ, your or he is my brother. Yes, he is oh my wow. brother. Since you are talking about Nepal, so I want to ask you, have you ever visited Nepal? No, I have never visited Nepal. I know some people who are in Nepal, like Ramkrishan Shah sir. He's my he's my elder brother. We Okay. all are, we both, me, Tanmay Bhaiya, Ramkrishan Shah sir, and many other people, we all are working together. We are, he's doing very nice job. In fact, I must tell you, Yes, he's yes. also doing very good job for women, for empowerment, Mhm. and many other projects. Mhm. So if I talk about the finance, we didn't face that problem because I was actually working from here, from my house.
And then Yes. I started up with my brand called Samyukta, my Mhm. my clothing brand, because I used to design clothes for Bollywood. So finance, the problem of finance was not very much for us. Yes. But We Yes, now we talk enough about women empowerment. Now let's talk some fun chat also, let's talk about your childhood and all that. So how were you when you were a child? pardon? How were you? जब आप बचपन में आप कैसे थी? Okay. If I talk about my childhood, I was very naughty. My teachers used to ask it, what do you eat in the morning when you come to school? I was very naughty. I used to laugh. I used to enjoy, but I was very good in studies. So my Yes. teachers used to laugh. So Uh, जैसे जो ये 14 साल में आपका ये ड्रेस्टिकली चेंज हुआ है, आई बिलीव कि पीपल चेंज ड्यू टू सम इंसिडेंट दैट हैपन इन देयर लाइफ. सो इफ इज ओके टू यू टू शेयर दैट इंसिडेंट कि आपके लाइफ में ऐसा क्या हुआ कि आपको लगा कि नो, नाउ आई एम गोइंग टू लीव माई ड्रीम एंड आई एम गोइंग टू empower द वुमेन. सो ये क्या हुआ था? व्हाट हैपेंड? Actually, it was not achanak wali baat. I यस. always wanted to do something because after my marriage, I did my PhD. I got married at very early age. I did यस. PhD. It took 6 to 7 years to complete that PhD. I had children. Then after that, I got free when they grew up, and then I something because I used to design clothes Yes. for Bollywood. So started up with my clothing business. Then I joined my brothers, and then we started doing the business all together. And then we together grew this Aesthetics International to this level. Nice. Amazing, amazing. So, at last, I want to say you कि there are so many celebrities, कि they are like they even get scared to say that I'm feminist and all that. But what for you? What is feminist? What is the meaning of feminist? See, according to me, uh, it is a very beautiful word. Again, I want to say, Yes, and yes. according to me, if you are supporting males along with females, we are Mm-hmm. I just want to say about this that feminism doesn't mean that you are supporting only women and you are against male. No, I am not against male. I am supporting males Yes, also, but I want males to support women. Simple. This yes, is the this according yes, to me, this is totally what I want to say, yes. that Amazing. वी वांट दैट मेल शुड जो आप बता रही हैं, आपको रेप केसेस वगैरह के बारे में आप बता रहे हो, अभी Yes, नेपाल में हुए ये प्रॉब्लम्स हुई, यहीं पर ही अगर हम अपने बच्चों को यही सिखाएंगे कि लड़की ने अगर छोटे कपड़े पहने हैं, ऐसे ना देखें उसे कि देख देख क्या जा रही है, नहीं, शी शुड एक्चुअली जो सुंदर है उसे आप देखोगे. इफ उरुषा इज ब्यूटिफुल, आई मस्ट yes, कॉम्प्लीमेंट यू. अगर कोई बॉय भी आपको yes. कॉम्प्लीमेंट कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट Mm. आपको इज्जत भरी नजरों से देखे, गंदी नजरों से ना देखे. एंड ये एक माँ को अपने बच्चों को सिखाना है, एक कि True. हाँ, जरूरी नहीं है कि आप बहन भाई का रिश्ता ही बनाओ, जरूरी नहीं है कि आप लड़की छोटे कपड़े पहनना बंद कर दो, जरूरी नहीं है कि लड़कियां रात तक ना निकलें, जरूरी है कि हमारी नजरों में वो इज्जत होनी चाहिए. सिंपल. दिस इज Exactly, and I hope कि वैसे तो slowly it is changing, slowly सब change हो रहा है now. Girls are also very strong, very power, and I hope now all will go good. So I want to say कि जाने से पहले आप कुछ कहना चाहोगे जो आप हमें अभी देख रहे हैं, that or maybe I forget to ask you some questions that you want to say. So I want you to say to all these people कि क्या करना चाहिए and how you. First of all, let me tell you that you have inspired many women. When I hear your story, it inspired me really, and it's very inspiring. So, yeah, जाने से पहले आप क्या चाहेंगे? सी
वैसे तो हम सभी महिलाएं बहुत ज्यादा फोकस्ड हैं, बहुत कुछ करना चाहती हैं। कई महिलाओं के घर में कुछ परेशानियां हैं कि वो निकल नहीं पाती हैं, कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं, कुछों के घर में रेस्ट्रिक्शंस हैं, कुछ के घर में कुछ और प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। बट आई फील इफ यू कैन नॉट कम आउटसाइड ऑफ योर होम, इट इज नॉट नेसेसरी कि आप बाहर आकर ही काम करोगे। यू कैन Yes, वर्क फ्रॉम होम। आप घर रह के काम करो। इस कोविड-19 ने हमें सिखा दिया है हाउ टू वर्क फ्रॉम होम। एवरीवन इज वर्किंग। सी, we are actually having interviews of each other like this. We are having online. We are connecting from Nepal. We are connecting from many countries across world. exactly. So if we can do in COVID-19, we can do from home. ठीक है, आपके Yeah, घर वालों को ये परेशानी है कि अभी बच्चे छोटे हैं, आप नहीं निकल सकती। आई एम ब्रिंगिंग अप विद मेनी प्रोजेक्ट्स कि लेडीज आप घर पे रह के ही काम कर सकते हो। आपको डिस्ट्रीब्यूट करना है, आप घर से ऑनलाइन डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। आपको कुछ तैयार करके हमें भेजना है, आप घर से तैयार करके बना के भेज सकते हो। एंड आई एम एक्चुअली गिविंग वेरी गुड मार्जिन ऑन माई प्रोडक्ट्स बिकॉज yes, जो गृहिणी के प्रोडक्ट्स हैं वो सस्ते हैं, बेस्ट हैं, ऑर्गेनिक हैं, एक लेडी महिला yeah, के द्वारा बनाए गए हैं तो बेस्ट होंगे ही। एंड दूसरी बात, आपको अगर आप इसे सेल करोगे मार्केट में तो ये इसमें आपको प्रॉफिट बहुत ज्यादा होगा। इसका आप फ्रेंचाइजी हमसे ले सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट, नो yes. चार्जेस। सो Uh, हम हर तरह से चाहते हैं कि लड़कियां पूरे वर्ल्ड की इतनी एम्पावर्ड हो जाएं, इतनी true. एम्पावर्ड हो जाएं कि कोई उन्हें देख के ये ना कहे ये बेचारी है या ये कुछ Yes, कर नहीं सकती। yes, yes, अगर हम सुंदर हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वी कांट डू एनीथिंग। I want to show this world that if we are good looking, we have brains also. So this yes. is the way I want to work. I want to About work. ki, so you mean to say that it's not only about ki we girls are beautiful, but we have brain also. Yeah. Actually, And I really, we really appreciate what you just said. Thank you. see. I just want to tell that लड़कियां सिर्फ एक ऐसे नहीं होती। मैं अपनी लाइफ में भी यही जो मेरा मन करता है मैं पहनती हूँ, जहां मेरा मन Yes, करता है मैं जाती हूँ। आई टेक केयर ऑफ माई रेस्पेक्ट, बट yes, I want people to know that I am not only beautiful, I can do something. I can earn exactly, also. I can give exactly. respect to males. I can hold the family. I can teach other people also. So this is the way I want other women also to Yeah. join hands with me for my organization, Aesthetics International Council for Progressive Women. All the best to you. God bless you, and you are doing great job. And even if I'm feeling very happy that I am talking with you and I'm getting lots of lessons from you. So thank you so much, ma'am, that you come in my show. And like I said, कि all the best और आप जो करोगे वो होगा because you are doing very great job. जहाँ आप अच्छे काम कर रहे हो ना वो तो सफल होना ही है. So Thank you so much, God bless Urusha. you. And I hope कि maybe कभी आपकी organization through या I also love women मतलब I also love to empower Definitely, women. definitely. So, so yes, I will definitely join your hand. I don't know about others, Yes, but I want definitely. all You of us can to join join from each other Nepal. and support each other. You can join from Nepal. Definitely, Yes, you can work very good because we support. How do we support women? Like yes, by empowering them, by promoting them, उनको employment provide करके उनको financial support हम directly नहीं देते हैं, but we empower them in that way so that they can earn. thank you. So thank you so much for that you come in my show. God bless you. And I hope कि कहने को तो अभी बहुत सारी बातें हैं. So but yeah, it's just about the time. But I will definitely call you again. And I hope कि मैं जब भी आपको बुलाऊंगी फिर से आप ये शो में आओगे. बिल्कुल आऊंगी उरुषा। थैंक यू एंड ऑल द बेस्ट फॉर योर beautiful life. You are a very beautiful girl, an actress, and very beautiful inside out. All the best for your future. Thank you.
Thank you for inviting me. Bye. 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 So guys, that's all, and she's such a beautiful woman, and it's not like कि वो सिर्फ she's beautiful with her looks only. She's amazing that she's encouraging many women. So you know, it says कि अगर हम लड़कियां एक दूसरे को support करेंगे, if we support each others, then nothing we need. So let's support each others, and I will come back with another guest with another story. So keep watching the show. Thank you so much whoever have comment in the show, and I'm so sorry अगर मेरे थोड़ा haircut हुआ and all that. I'm so sorry because it looks perfect in my phone but I don't know what's happening. However, I'm happy that you guys watched the show, and I hope you get some lesson from her. And so see you tomorrow with another guest and with another story. Bye bye. Thank you.